Carson mise? Carson a rinn i seo ormsa? Bha mise dìreach nighean bheag, ach a-nis tha mi nam vampire. Seall an vampire sgoinneil agam! Katie Caite, an geek vampire, cho neònach. Ah, math fhèin, càit an d' fhuair thu e? Rud no dhà, chan eil cuimhne agam. Sin car neònach. Tha ise car neònach. Dè cho èibhinn? Ò, chan eil rud sam bith èibhinn. Dè tha thu ag ràdh, Ruby? Ò, thuirt thu fhèin e, chan eil rud sam bith èibhinn. A bheil? Maeve MacKinnon, detention dhutsa airson a bhith magadh air daoine eile. Dè tha air tachairt dhan rùm detention? Bha e an-còmhnaidh cho falamh ach a-nis tha e cho dorcha. Dè bha sin? Hello, Miss McCracken, a bheil thu an sin? Ò, dè dìreach mise ann? Cò? 'S mise do charaid. Chan eil mi a' creidsinn sin. Ò, tha fios agam gu bheil e car neònach ach tha iad air ag ithe a h-uile pizza mar-thà. Ò, so, dè bha thu ag ràdh? Dè tha ceàrr? So, dè tha sinn a' bruidhinn? Bha Maeve dìreach ag innse dhomh mu dheidhinn rudeigin pearsanta. So, tha i a' bruidhinn riut. Chan eil thu ag èisteachd. Ò, sin ceart gu leòr, bha mi dìreach ag iarraidh a ràdh, lorg mi thu gu math inntinneach sa vampire sgoinneil agam. Agus tha mi an modern day vampires, nach eil e cho inntinneach, gun urrainn vampires a coiseachd air an aon mhuin againn. 'S dòcha vampire dol dhan sgoil seo. Okay. Càit a bheil e? Dè tha thu a' dèanamh? Maeve, Catrìona, hello. Hello an sin. Ò, taing, taing. Tha sin èibhinn, Maeve. A' goid an leabhar aig Katie bochd. Tha thu cho mì-mhodhail. Thoir dhomh an leabhar. Tha feum aig Katie air ais. Jake, thoir dhomh e. No, chan eil thu a' tuigsinn, tha seo cudromach. 'S e burraidh a th' annad. Mise? 'S e, tha thu a' goid an leabhar aig Katie bochd. Goid an leabhar aig Katie. Tha sin cudromach. Carson a tha sinn fhathast nar caraidean? Tha sinn fhathast nar caraidean, oir tha feum agad air mo chuideachadh. Chan eil! Catrìona. Agus 's e sin, a chàirdean, mar a bhàsaich mi fhìn agus am mhurt mi mo charaid anns an aon latha. Gu mòrtach, an seòrsa de vampires. Ma bha daoine cho gaisgeil is cunnartach, 's urrainn iad Victor a mhortadh agus cur stad gu vampires. Bha vampires ceart gu leòr, ach Victor a' tionndadh gu duine àbhaisteach. Tha mise a' dol a thighinn agus gad lorg agus am murt. Nach eil murtach caran, dè na clann ag ràdh an latha an-diugh? OTT? Tha thusa a' murtadh daoine gach latha. Mar thusa? Mar mise? Ach tha ceist agam dhut. Ceist? Ciamar a bha thu gam chluinntinn? Tha mi gad chluinntinn. Math fhèin, Katie, a bheil an ìre-lìn seo ag obair idir? Chan eil fhios agam, tha feum agam air daoine a dh'fheuchas air. Tha iad air aghaidh gu math luath. Hi, Katie. Hi, Jen. Dè tha sibh a' dèanamh? Tha sinn a' coimhead air an ìre-lìn aig Katie, rinn i e fhèin. Cool. Well, an urrainn dhomh cuideachadh? Actually, 's urrainn, tha feum agam air daoine a dh'fheuchas air. An urrainn dhomh cuideachadh? 'S urrainn. Dìreach put air am putan dearg. Yes! Well, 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 cò tha seo? Is mise Maeve MacKinnon agus tha mi a' tighinn gad mhurt. Gam mhurt? Ha ha ha! Nach tu tha èibhinn, Mavis MacLean. Maeve MacKinnon. Maeve. Agus 's e sin an fhìrinn mu dheidhinn vampires. Chan eil iad an-còmhnaidh ag iarraidh gad mhurt.